Quechuas kanchis, quechuatapuni astawan misk'ita ñawirinchik, icharí? Quechuas. ¿Hay alguien que no entiende quechua? Puede levantar la mano alguien que no entiende quechua. Todos entendemos quechua, eso es bueno. Tukuy entiendenchej quechuata y tukuy parlanchej. Vale, chay hermanos y hermanas. Ñawirikusunchej hermanos, Evangelio de San Lucas capítulo 5 versículos 1 sayarikusun hermanos, hermanas, ñawirinanchejpaj Tata Diospaj palabran kay jinata nin sayarikuy hermano valiente qan kanki soldado de Jesucristo. Jinaqa kusiywan sayari kusisqa kanayki tiyan. Kay jinata nin ñawirisunchej Jesús uj kuti Genesaret qocha kantupi kashajtin maytapuni runas payman k'iskikamarqanku Diospaj palabranta uyarinankupaj. Chaypi rikorqa iskay botesta challwirista botesninkumanta llojsispa challwata jap'ina ch'ipasninta t'ajsasharqanku. Jesusqa Simonpaj botenman yaykuspa mañarqa boteta itirichinanta aswan qocha ukhu kantuman. Chay botepi tiyaykuspataj chaymanta yachacherqa chay ashkha runasman. Chanta parlayta tukuspa Simonta nerqa, Boteykita puririchiy aswan ukhunejman, chanta yakuman wich'uykuychej ch'ipasniykichejta challwasta jap'inaykichejpaj, nispa. Simontajrí kuticherqa, Yachachej Señor, tukuy tutantin trabajayku nitaj uj challwallatapis jap'iykuchu. Chaywanpis nisqaykiman jina ch'ipata ujtawan wich'uykusqayku, nispa. Ajinata ruwaspa may chhika challwasta jap'erqanku, ch'ipasninkupis llik'ikunayasharqaña. Waj botepi challwiri masisninkuta wajyarqanku jamuspa yanapanankupaj. Jamojtinkutaj iskaynin botesman junt'acherqanku. Chay jawataj boteqa chhikayoj jinaña kasharqa. Chayta rikuytawan Simón Pedroqa qonqoriykuspa Jesusman nerqa, Señor, ithiriy noqamanta, imaraykuchus juchasapa runa kani. Ashkha challwasta jap'isqanrayku Pedroqa maytapuni t'ukorqa. Jinallataj payman, paywan kajkunapis kikillantataj Zebedeoj churin Santiago, Juanpaj. Chaykama ñawirisunchej. Orakusunchej kay Tata Diospa palabranta qan y noqa entiendenanchejpaj, Dios Tata Espíritu Santonnejta parlapayariwasuchun. Gracias Dios Tatay, janaj pachata kay pachata ruwaj Dios. Kay palabras qanpaj palabrayki. Qan parlapayariy Dios Tatay kay qheshwa masiy runaman. Qan Dios Tatay kay sonqosniykuta kichariy y llimphuchay chay qhapaj yawarniykiwan. Imaraykuchus kay sonqoykuta ch'ichichayku, yuyayniykutapis ch'ichichayku, chaytaj mana saqewaykuchu palabraykita entiendejta. Munayku palabrayki tarpusqa kananta, kay sonqoykupi, yuyayniykupipis sumaj grabasqa kananta munayku. Yanapariwayku Dios Tatay, munayniyki ruwasqa kachun, amapuni munayniykoqa. Qan Espíritu Santoyki nejta parlapayariwayku, ajinamanta creerte kawsayniykupi wiñanaykupaj, kallpachasqastaj kanaykupaj. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Chukurikusun, hermanos, hermanas. Uj kuti. Primera palabra nin uj kuti. Uj kuti. Aquella vez, en aquel entonces, Jesús kasharqa Genesaret qocha kantupi. Chaypitaj ashkha runas kasharqanku palabrata uyarikuyta munaspa. Sinchi importante kasqa palabrata uyarikoj. Chayrayku Diospa palabranpi ashkha kutis nin, ninriyojqa uyarichun imatachus Espíritu niyta munashasqanta iglesianman. Ajinaqa ashkha runas jaqayman jamorqanku palabrata uyarikoj. En aquel día, en este momento, Pedro tuvo en su vida un gran cambio. Kay momento Pedro cambia kawsaynin de la mejor manera, de diferente manera. Y qan y noqa necesitanchej, hermanos, hermanas, cambiayta kay kawsayninchejpi allin kananpaj. Imatá ruwaykisunman noqanchej cambiananchejpaj? Imatá ruwarqa Pedro kawsaynin cambiasqa kananpaj? Señor nerqa, Simón, boteykita mañariway. Simón lo único que tenía era su bote. Chay momento Simonpajta mana ni ima kaporqachu. Simonqa tutantin pescasqa. Nitaj imatapis tarisqachu. Creen, hermanos, hermanas, kaypi kashanchej wakin hermanosninchejqa kanku constructores, albañiles. Wakin kanku choferes, wakin kanku profesionales. Y yachanku exactamente y perfectamente llank'ayninkuta, trabajonkuta, porque kanku experimentados. Rejsinku sumajta exactamente imayna funcionasqanta yachanku. Piskunachus choferes autota manejanku chaykuna yachanku exactamente autonpajta imachus mañitan kasqantapis yachan con exactitud. Warmiwasqakuna zapatilla papata pelasqankupi kanku profesionales. Y Pedro karqa, hermanos, profesional en la pesca. Pedro yachaba exactamente, hermanos, hermanas, imaynatachus pescayta. Porque chay karqa profesión, chayman dedicakorqa día tras día, años tras años, meses, chay karqa profesión, yachaba exactamente imaynamantachus pescadosta challwasta jap'iyta. Kay momento Pedro tarikun en un momento difícil. Imajtin, imajtinchus Pedro pescasqa tutantin. Ni un pescado jap'isqachu. Imaginakuy, Pedro tawa wich'uyun mañasninta pescananpaj, ma jap'inchu, ma kanchu. A las 10 de la noche ujtawan wich'uyun, ma kanchu. A las 12 de la noche, a la 1 de la mañana, 2, 3 de la mañana, 4 de la mañana, 5 de la mañana y sut'iyay y ma kanchu pescado. Ma kanchu ni uj. Ni Pedro y piskunachus chaypi pescakunas ch'ipasninkumanta q'opasta pichisharqanku. ¿Qué había recogido Pedro hasta ese momento? Solo basura, q'opalla, ch'ichiya. Tutantin intentan pescayta, uj pescadollatapis jap'iman, ma kanchu. Ma kanchu, q'opalla, ujtawan warjun q'opalla. Y qan y noqa ichá, muchas veces kay kawsayninchejpi intentanchej una y otra vez. Y ma kaspa jinanchu resultado. Ma kaspa jinanchu ichá. Ichá qan orakushanki, ayunakushanki, iglesiaman jamukunki, pero kikillanpuni kaspa jina, ima pasa? Kay momento kama Pedro q'opasllata uqharisqa. Y Señorninchej Jesucristo kayta nin. Kayta parlaykun Señorninchej. Chanta parlaytawan kutuspa Simonta nerqa, Boteykita purichiy aswan ukhunejman, chanta wich'uyruychej ch'ipasniykichejta challwasta jap'inaykichej. Y Pedro nin kay jinata, Yachachej Señor, tukuy tutante trabajayku, nitaj uj challwallatapis jap'iykuchu. Ajinapis qan nisqaykiman jina ujtawan wich'uyusqayki. Kay momento kama Pedro sayk'usqa karqa. Ya no tenía fuerza suficiente Pedro de una vez más intentar. Manaña Pedro kaporqachu suficiente kallpasnin ujtawan wich'uyunanpaj. Manaña karqachu ganasnin ujtawan intentananpaj. Y qan y noqa ichá kay pacha kawsaypi ichá saykusqaña kanchej de algunas otras cosas que no funcionan en nuestras vidas. Manaña kaporqachu ni siquiera fuerzas. Tal vez chay karqa su último intento, apenas ya. Pero ujtawan ruwan. Wich'uykusqantawan kamataj nin pescayta qallarerqa. Botesninkuman Challwasta junt'achiyta qallarerqanku. Machayllachu botenman junt'arqa y chaypi kasharqa amigosnin paykunatawan wajyarqa y paykunapis botesninkuman junt'acherqanku challwasta. Manaña karqachu espacio, karqa totalmente lleno junt'ita. Y kay palabra interesante y nin, chayta rikuytawan Simón Pedro qonqoriykukorqa. Jesusmantaj nerqa, Señor, ithiriy noqamanta imaraykuchus juchasapa runa kani. Qan y noqa Señorpaj milagronta rikuspa churakunanchis kasqa de rodillas, en gratitud y en agradecimiento. Imaniytamunan kay palabra? Imaniytamunan kawsayniypaj kay palabra? No se ma yachanichu. Kaypi rikushaykichej tatas y mamas kaypi kashankichej. Creene wawasniykichej tiyan. Wakin kanku ichañapis jovencitos o jovencitas. Manaña kasusunkichu chay. Wawa kashajtin apamoj kanki chay iglesiaman. Q'epirispapis o chayri uchumoj kanki. Pusamuyta atej kanki wawasllaraj kashajtin. Pero kunan chay wawas maypi kashanku. Kaypi rikushaykichej tatas y mamas. Munani uj rato piensarinaykita, wawasniyki maypitaj kashanku. Señorpaj ñanninpichu kashanku? Qan hermano, hermana, wakin kaypi rikushaykichej ñapis mayor de edades. Ñapis chukchitasniykichejpis waj color yurajman tukurpasqa jinaña kashan. Creene tiyapusunki chay ñojch'asniyki. Tiyapusunki anchis paykunas maypi kashanku. Yuyarikuy uj momento maypi kashanku paykunas. Señorpaj ñanninpichu kashanku o Diosmanta karupichu kashanku. Más que ichá kaypi kashankichis solamente warmiwawas kajkuna. Esposoyki ma creyentechu ichá. O chayri creyente pero sayk'usqa. Ni siquiera cultumanpis samay munanchu. Rogaspa jina pusamuna kashan. Más que kuti hermana qan waqakunki askata ni pi yachanchu. Más que kuti qan sufrinki. Porque sonqoyki nana. Qan hamukunki Dios tataj wasinman, pero paykunas mana. Más que kaypi tatas kashankichej. Más que munankichej wawasniykichej Señorta sirvikunanta, pero no sirvikunkuchu. Y chay jawa qan sufrinki, chay llakikunki. Y orakunki, Señor. Y mana cambiaspa jinankuchu kikillanpuni. Intenta uj kutitawan. Amén. Pedro q'opallata uqharisqa. Mana ni imata tarisqachu ni un sumaj resultado karqachu. Pero ujsitutawan intentasqa Señor nisqanrayku. Y rikorqa Señorpaj bendicionninta. Qan kay momento intentay atiwaj uj kutitawan una vez más. Tiyapusunki algunas metas y objetivos kay pacha kawsayniykipi. Pero mana taripaspa jinankichu. Pedro kasharqa llakisqa. Pedro llank'asqa tukuy tutantin yacharqa imaynamantachus pescayta, pero ni siquiera pescasqachu ni un solo pescado. Pero Señorta uyarikusqanrayku, kasukusqanrayku y ofrecesqanrayku Señorman lo mejor que tenía Pedro en ese momento era su bote y nada más. Y le ofreció al Señor. Kay momento noqa niyki, Señorman qan imatataj ofrecewaj kay momento? Imatataj dispuesto kanki ofrecenaykipaj Señorman kay momento? Uj hermanitawan turisunchej, mira tu noticias. Kay hermanitayqa mantaywan. Imatá Señor mañasunkiman chay imatá kunitan ofrecewaj Señorman? Sonqoykita. Amén. Lo mejor que podemos ofrecer al Señor es nuestras vidas. Imatataj jaywaykiman, sonqollayta jaywaykiman. Señor, munan sonqoykita. Señor, munan qampi kananta uj cambio. Señor, munan kawsayniykita. Chakunankama sirvikunki Señorta, pero no con todo el corazón. Matukuy sonqowanchu, Señor, sirvikunki. Matukuy kawsayniykiwanchu, Señor, sirvikunki. Una parte de ti sirve al Señor, pero una parte de ti no. Señor, munan por completo, Señor, te sirvikunaykita tukuy sonqoyki. Y chay icha faltashan, hermano, hermana. Chay faltashan kawsayninchejpi. Por completo, Señor, te sirvikunanchej. Hay cosas todavía que en nuestras vidas que no nos dejan servir por completo al Señor. Por eso dice la palabra de Dios que sin santidad nadie verá al Señor. Tiyanraj kawsayninchispi wakin imas masariwanchejchu sumajta Señorta sirvikojta. Yuyariy kay momento imataj qanta perjudicashasunki sumajta Señorta sirvikunaykipaj. Imataj motivo, hermano, hermana, qan sayk'ukunaykipaj, iskayrayasqa kanaykipaj? Imatá kay momento ofrecewaj, Señor? Lo mejor que puedes ofrecer es tu corazón y tu vida en las manos de Dios. Orakusunchej. Gracias, Dios Tatay, kay palabramanta. Yo también, como Pedro, hemos andado, Señor, sin resultados muchas veces. Miramos a nuestros hijos como que no cambian, como que no pasa nada. Miramos algún negocio como que no está funcionando. En aquel momento Pedro no tenía nada para ofrecer, solo tenía su herramienta de trabajo, su barca. ¿Qué momento cada Pedro solamente había recogido basura? Y así es caminar lejos de la presencia del Señor. Diosmanta karupi Pedro, apartado del Señor. Pedro hizo su mejor esfuerzo. Pedro era profesional en cuestiones de pesca, pero no consiguió nada. Hasta ese momento Pedro lo único que tenía en sus redes fue basura. En aquel momento cuando Pedro oyó la voz del Señor, la voz del Señor, y ofreció al Señor lo mejor que tenía, pues entonces, solo entonces, vio el milagro del Señor. ¿Qué puedes ofrecer tú en este momento para ver la gloria del Señor? Es tu vida. Hinalla. Icha dudapi hinalla, Señor, sirvikusharanki. Icha obligasqa hinalla sirvikusharanki, Señor. Icha sirvikusharanki, Señor, por cumplimiento, no lo sé. Ofrece, Señor, lo mejor. Es diferente cuando oyes la voz del Señor. Kay momento kama Pedro mauyarisqachu Señor parlayusqanta. Mayqaj momentochus Pedro uyarikurqa Señor nisqanta. Y Señor nisqanman jina ruwayta qallarqa. Chay momento rikurqa Señor bendicionninta. Sitajchus qan kay momentomanta pacha. Señor nisqanta uyarinki. Y chayman jinataj puririy qallarinki. Chayman jinataj ruway qallarinki. Rikunki. Señor, imatachus kawsayniykipi ruwanqa. Icha wawasniyki apartasqa Señor man kawsakushanku. Icha esposoyki iskayrayasqa. Ama yachanichu icha Señormanta karupi urmasqa. Señor, ruway qallarirqa obranta paypaj kawsayninpi. Pero Señor, más kashan qanmanta primeramente qan por completo churakuy, Señor, ñawpaqenpi tukuy sonqo, tukuy alma, tukuy kallpa. No puede ser que busques al Señor a medias. El Señor quiere que tú busques por completo al Señor, que te entregues por completo al Señor. Dios tatay, mañarikuyki. Mañarikuyki, Señor. Kaypi mashkha wawasnin kashan. Maychanichu Dios tatay. Wawasnin maypichus kashan, familia maypichus kashan, Señor. Ama sayk'uchunchu Dios tatay kay mamas orayta wawasninkunejta. Ama sayk'uchunchu Dios tatay kay tatas wawasninkunejta orayta. Quizá muchos hijos viven apartados. Y chayrayku mamas kajkuna mask'akupi llakikunku waqanku. Icha mask'aspajta esposonku ni siquiera iglesiaman jamuy munanchu. Icha tiyan familia ukhupi desunión. A causa kuyatiyuchu ella sonqolla. Intentayku. Intentayku mejorayta kawsayniykuta de la mejor manera, pero manas kaspa jinachu resultado.